Ho po Jangja ne lam nang arju tha ho. Pu le punu di par ho. Nangpo pen ne ha nangni atum hem kedamji. Lasi nang ke hem lang pame ka tu de po Jangja ho. Pai, nang asap dam thanang ne, ne do. Ne do kamali ho, hem lang paka. Laso nangni ke amar po pen phura chingki ansi do khangjang ne po. Lasi nang ke hem langdun pame ka noi po de. Nangtum thang dam thanang lo di pai ho, ne do mati ho. To ho chingki chethan nang lo, dam nang ho ke der lo. Dam long ai pe sarbura nang la tong her her det ma. Tong her her kali lo, bus ke bang itum aphule ke ve kali ke ho, bang nang hong haja ji ke. Dai sarbura sita hem ta palang pame ka, lam than di kang pame ka nang mati ho. Chok lo to, than ong lo da, dam nang ho, is. Dam the. Oh, thala ho sarbura. Ai, kopilo lo mati ho. Po Jangja, mo anar lo te hedi, rumpi aphan an kipi te neri de. Nang asap dam thari no pai, rumpi aphan ta ne an pipo. Hem lang pame ka noi, chole nang van pipo de po de. Oi, to pai, Kinder Joy le nang van pilo de po de. O sarbura thala ho. Ba, ason padopik lang ma ho. Po Jangja, mo arni kangsam bichai nong an pachepan te neri de. Lapu lapan nar kechethan te kanglap nang ne lo. Bai, sarbura hai re ma nang ta. Hai he te, mal si ke der lo si po de, lam ni te kang thore pa der thu ong ong le. Bai, dam long ai po mati sarbura ho. Ei, lasi mo mena ke soi kler kedam ek therek lo. Po ma laso sarbura hai jo, ephan si pu vek reng hedi. Dang nak pik heno pik, laso ne chini lor so ne ke ha ne okor jang hur pen nangphan nang do de je polo. Ko ano ne ne okor jang hur risomar to nephan nang acho arju na ani nang kedok renti. Sita ne ente, nangphan si nang chingki dun. Anta non to ke nephan si nang kangche. Chor ho, osomar thengno amuang ve lam ningje re no. Ako pilo nang la hong kedam pini pekok si pon peder he, la skirt pen la English achoi si pon lok he, ha? Ai sarbura lahai ke nang chini lo ti, lahai ke style lo. Da. Ning hem le dam le dam na ho da. Pini pekok ke anador ke sole pak pho an bang le chonam un ta elong le je journey ke kepulo chonam unpo. Sita anam kejung epak bang chonam unpo ho. Heh, latum ta chebohong po lang malom so beta. Nephan pilo. Nepai nepo atum hem ave, ne nephan ke ne kelang rok. Lasi it's enjoyment time lo nephan ke. Moja. Ei, kumar alek si koi rok lo lagi yo. Idea. Laso alek bang jok alek sitame hum joipo matu joipo. Neta, nepai alek kalite nini alek jila. Mo nepai nang chiri pulote than unpo, nang chiri re pulote cherai detpo chejoram joipo. En ke jongsi nini alek pulote. Blackmail. Pon detpo. Wow, share bon ardik hoile. Matu dam joipo. Konat lo laho? Ladak ta ave jo. Ayang nang konat si ne kebi kok lo laho? Dak ne kejang along ta ave jo. Oi, elang jo arum ta ave. Ayang nang konat si ne kebi kok lo laho? Ladak ta ave jo. Mate hala pu hong hin tong kru chok ma la jo. Oi ni, cholo nang hapu hong hin lagi ulor ke bang nang kadunpo ma bira. Ki kadunpo ma kali lo ti Jangja kesung lo. Kopi akesung mati ho, nephan nang than oi, ne pame detpo. E bongso, ne son nang than nang de. To ti, ne long tangka nang chohang pen abhere ke kopi mane thanji nang than oi to. Bong, nang e chingki me-o mati, laso alam he epai epo aphan thanri de. Oh, nang risomar chingki di, nang thanpi thala. Kali ti bong ho ne lam nang tha he. To to nang than oi to bang jok nang than thelo ne. Ne he bong, epai alek pangbopi chok ti. Ha? Epai alek pangbopi chok? Enti bong, ne ante kaphere onglo. Ai, ne kosonsi pangbopi chok mati nang ta ho. Pato dap ti bong, epai abang ke la ne lek nangbi pidam tha ho pulo, amat ne bang ke phone chingki ronglo. Phone chingki bom chingki bom ma alek konat ne kebi chot ne detlo ti bong. Lalo blackmail longpo ti enjoy le bo pini ta. Dei ne sera lek thulang dei. Laso alek le longle pulote nangphan ke hem pen nangphlung juipo ne epai pen epo ke. E bong, please pen epai epo aphan nangthan piri to lek nangri pidun tha bong to please he to. Na, nangri pidun sobi ne ke. Nang kapamek phrok ale le bo, phone chingki rong than ta pholo ke. Nepai atum vanglo pada le ke than phitpo ye. O bong, nang chordom lo jo. Lek le nangri pidun de sitame nangthan piri he bong. Okay, sita ne kopi mana hana pu, nang klem nangpo, arju nangpo, chinilo. Chok bong, nang lam arju po, nang choi peri ta nang chokpi verpo, nang rum ta hem nang kokpi verpo. Sita la, epai epo aphan lek kangbo alam nangthan piri tha he bong de, please pen de. Choi peri hai ke ne ta chechok thek de. Ente, kopilo ne keklem nangpo, nangthan oi ta bong to, klempo ne. Ei, lason ke kroi chapi ni mati. Kopilo paklem bo lahana kopilo ketoi po la ho. Oh, lang barting isi thup namra ladak vano la. Ardik oji bo bong, kopi aphan po lake. Are kuison arjudun thulang. Epai epo aphan than oi ma, phone call oi ma non ma. Oi, oi, bong, enam po, enam po, enam po. Good, enam ra. Lam ningje olang, ejai nang kardep nang kai si chiru let na chinilo. Oi, thalang, thalang, down tha, down tha. Oh, kopilo kedolang ke bong. Lang te hedi, nang kevanji abarting alang along he. Ei. Halaso abarting alang along, nangning kedok nai asabon ajangthu ashampoo kadokave ta hedi. Halaso alang along thokdun enoi pangvui enoi aiti pame kan dei. Ei bong, lason keklem ri noi ne shampoo ador sobe pik. Oh, lam nangthak lang. La la nai thak alar nangning kedok nai a lipstick tame labangso alang along mix dunde noi chinilo. Anke choi piri kechok asabun abang vui dun noi. Sabun phelo talo chinilo. Bai bong pi pusi la-an si nephan nangchineng ret mati ho. Ne la-an ining kedok a lipstick a shampoo ajangthu angton nangpalukson pilapo bo nangke. Oh, badla lo, nangphan alar nangchihui lo. Ne kopisi nangphan nangkachopudet nangkachovidet mati bong ho la-an set ke. Tene lo ke di nang. Ne ke ajat ta nening ave bong. 2021, February 26 arni. Nang nephan kopilo nangkevi nangning chomotha damtha. Halaso arni ne kopisi kachoklemdet lo la ho. Oni. Ei ni. Hoi di. Laso nini hejo phone along asi ulor ne lam aji de. Bai ko bong ningje noi mati. Ne no pen ne phone kelang kali ke. Ne no ke nanglam nangdun po mati. Ningje noi to. Ne non mek jang nami. Mo arni angsam porphai kethom te nangthur tha de ne tuition dam nei. Arjulong le ma, arjulong le ma ho. Ai ko bong hang le ne ho ne no kanghang po arjulong lo di dah. Namo dah me ya mo. Nang ingthur vek tu de ni de. Pini ke ne ke tuition dun vek nei ho nangthur vek tu. Ei di chalo nangthur po. Kecheng ako nanglam pen unting nangthur noi jongsi thurthe pulote hedi. Lang tame nangkeplak plak de no di ni de. Arjulong lo bo ho. Ai ko bong arjulong lo di dah jang mo dah mo nangthur po dah. Po mat la phone along ansi hetong nor. Mo kithi ta nangke phone le alek chevek pon ta noi de ni de. Ba, laso so ko pusi laso nang pu de kanghai lo la ho. Thalang, thoiji la. 3 hours later. Ba, laso so ke me kejang lok lang bujo. Oh, apa mo la ne hanai pu te kang-oi alar ne alar chihui po. Kecheng ako ingthur joi joi po. Anke mo an ke lang keplak ithalang. Mo nangpulo pulote ase thepik pilo nangkehang nangsi thurdet ke pupo. Eh, Jangja. Bong Jangja thurnoi. Arni kangsam lo bongso jo thurnoi. Langa barting anam pongke. Papho se titi bini ke. Lang van elo kekipo. One, two, three. Wai komalai si. Ba ni nang ma ho. Oh, ne te. Ba ni nang lap nangthur achok mati lang nangkevek te nang ne mati ho. Eh he, cham lap le yu. Ne nangthur pik lo ke, nanghang pik lo, nang ya ke thik tang sasi var dup le. Eh, lapuson ma ni. Eh, to, lang chiu dam phin non dah. De, de ho ne kedam lo. Kecham tanglo na phile ko masi la chinglu alang ma. Ne bang cheven phrui phrui po choi piri kachingthang lo kedam lo ti. He, laso poto nang alar nangchihui ma bong. Oh, kopusi nang lason keklem hai ma he. Bong, hala ke ne ne nangkachelem chot ke bong, sorry bong, nang diya de noi. Wai, no sorry, no diya. Da, balting pen lang anamoi. Abalting alang along nangning kedok nai asabon, ajangthu, a lipstick, a shampoo angton mix dun lamoi. Sabun phelo ke minlo, sabun phelo ke tene masi teneri. Lahai aiti pameka noi, balting pen nelong alang vanoi. Go. Ne lipstick ne shampoo la an an ador ke so pini ke lukson etpo. Kopi apotlo kederer ke ho? La echak vera dim along pen lang kevan anta la-an der neng ma ha? Serara hoi. Pi ma lo di bong? Jo bong, lang van elo, isi thop lo. Eh, laso alang arlo nangning kedok a shampoo lipstick ahu joklap lo ke di. Joklap lo bong, pini lang chinglu ke ne ke shampoo avelo sabun phelo pen matik lo. Sabun phelo ke de joklo. Eh, bong joklo. Hehe, good. Laso balting dak angsong bikok. Jo bong, bi elo, cholo bong ke ne kedam longpo bo. Thalang, non si interesting chot lang ho. Kopilo kedolang ke ho? Hehe, nang mek selok he noi to. He, nang ne ne ke selok le. Ware, selok. Ai bong nang dai di. Hin to selok elo. One, two, three. Ah, ha, ha. Enjoy, enjoy, enjoy. Nephan la nai kiba lau lake di. Chi, bong nephan si nang kiblu, jis, jis. Chi, bong la-an sabun jangthu ador keso palukson etlo nang. Cham lu no nen de jo. Ha, ha, badla. Pholo ke nang ta di. Sele. Bong, anpar ke lek angbo alam epai pahan thari no de. He? Lek ingbo pe he? La kali mahon nang kiri ara lek. He? Alang si lek matu joi ta nephan si la-an dung nang kanghoi. He, he, jo, nang lek chibi amoi. Mo non phi ne mek kejang ahut lang nangdung de ko la chema thade thade pini ke pholam he. Pholo ke alang ta. Mo non phi klem thade la tengki along si nang nini le ma. Laso lek ajoine pen ne pini la-an lo ke phone nang.